Fi'n gwybod ar y prospectus bod e'n dweud gan. Heddwch, fy enw genedigol fi yw Harry, ond sa'n credu mewn enwau. Dwi ddim yn credu mewn boundaries, yeah? You know? It was just one, yeah. What's happening, boys? Hey! Yeah, fy enw yw Tyler, right? A fi'n astudio Sports Science yn Cardiff Met. Helo, siwmai. Fy enw I yw Angharad Lleici Llei Mari Wyn Rhys Jones Atkin Whitcomb. Wy'n joio'r socials a gymgym wrth gwrs. Wy'n joio'r côr ac wrth gwrs ni'n codi'r to bob tro. A wedyn ni'n cael yn peint bach yn y llew di ar ôl ni. Fi'n gwybod ar y prospectus bod e'n dweud Garen, ond please. Gamwch fi'n Ger G, the original OG. Chi'n gweld rhain? Levels in. Siawn cont, mirion dwi, ond mei am short, ie. Dwi'n ffocin lyfio'r can ma. Aros am o dropio! Mae yna loads o strands gwahanol o marijuana. Fi'n gwybod nhw gyd. Bendigeidfran Express, personal fave. Gŵr bon hefyd. Llanfair Puff Gwyngyll. Marijuana Love Green. Ganja Parry Jones. Chwarae Trynchweryw. A Cennin Peder Cas. We got Jackson, Jerome, Nick, Lewis. Ar ôl astudio, byddwn ni'n hoffi cael swydd yn y cyfryngau fel mami a dadi. A freuddwyd pethau, cyflwyno ar heno. Mi'n dwlu ar Rodi Owen. Neu ar Brynhawn da, os oes rhaid. Hey, Mary! Ti wedi blodeuo dros y blwyddyn diwethaf. Dwi'n astudio music tech yn coleg, ie. Dwi'n DJ pob nos, ie. House, bach o chill out sexy vibes weithia. Ond dim trwy'r amser. And my boy Chunky Richard, C-H-U-N-K. You can go out with me all day, all night, that's right. That's what I'm talking about, boys. Yeah, mae prifysgol yn social construct, man. Fi jyst fan hyn achos rieni fi. Fi'n credu jyst popeth fod am ddim, ond un peth sy'n definitely am ddim. Im cariad. John Lennon. Wy'n astudio ba a perfformio yn y drindod. Anghyfiawnder. Gwacter. Di-obaith. Heddw. 8 a.m. Check in. 9 a.m. Rice cakes. 10 a.m. Check in. 11 a.m. Rice cakes. Pwy sy'n moyn dod draw TV i gael gros ar y gwyn goch a trafod y cwrs? Carys? Enain. Dim di, Gwyntaf. Cro ffiaidd. Scumgum yn nhw'n galw e. Dyna pryd ni'n gwisgo lan fel pobl dosbarth gweithio. Zante 2016, Ibiza 2017, Fararaki 2018, a Sir Benville 2019. Excuse me, oes gen ti olbys oil?